Oke, ini mesinnya ya, yang kemarin mati total. Bongkarnya kayak gini, sentuhnya nggak baik. Apa ya, ini aja kali ya, ini aja lah, nggak tahu gambar apaan sih. Udah langsung, areanya salah ini. Gambar tulisan apa sih, nggak tahu ya. Nah, ini aja lah. Udah sesuai lah. Lumayan lama.
Iya, udah selesai ya, sorry. Aku tinggal keluar sebentar. Oke. Oke.